mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding kapasalamatan at kayadunan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimuar, Richard Paulo Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, Joshua Tayag, Rosario Gasa, Edgardo, Edwin, Renato, and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Manlutak, Waylee, Midel, Winston, Jenna, Ashley, Macy, L Sunrise, EL Sunrise, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Tony Mendoza, Ning Paarit, Ronnie Gatus, Elia Ducut, J and Narsen Sampang, Princess PJ Jana, Angelic Sampang, Baby Leo Ria Manlutak, Julius and Kathleen Medina, PJ Lea Polintan, Lance Lloyd Paula Jade, Jesiah, Joriel, Kurt Medina, Zenaida Robles, and Patricia Claire David. Para king birthday da ri Danny Lagman, Eliza Lagman. Para king safe trip travel nang Ofelia Makaspak. Para king makapasubaling kayaduanan, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angie Sebastian, Joseph, Mary Aisel, and EJ Valentino. Joseph, Emilu, and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nicholas Dizon, Gemma Bell Dizon, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronnie Lo, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Betty Ong, James Benedict Layug, Maria Fatima Castro, John Alfred, April Anika May, Aliana Marie, and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jacqueline Bautista, Joshua Angeles, Rosario Gilas, Pauline and Grena Calbang, Paulette Tubil, Ramonita Giao, Roel Bautista, Ruth Ann Inco, Enria Estela Marie Ocampo, Jeronimo Gatus Jr., Mark Ener and Jerry May Paarit, Michelle Ann Paarit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, and Rexen and Maxen David. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Inco, Ives Gabriel Sanchez, Cristina Sanchez, Ines Gosum, Norma Quizon, Terry Davis, Brian Ian Doremon, Monico Tungol, Francis Dabu, Romeo Lasco, Ramses Tala, Rima Kayanan, Nori Manlutak, Josie Inco, Joanna Marie Ramos, Feliciano Malig, Rodrigo Torres, Carlo Camaya, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Yuna Claire Ocampo, and Aime Marcelo. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Evelyn Aguas, Angel Amparo, Felicidad Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Miriilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Arsenio, Benjamin, Jennifer, Beatriz, Magdaleno, Basilio, Juana, Severina, Andres, Clara, Jose Boy Bituin, Basilio, Escolastica, Colombina, Inco, Pedro, Leander, Orense, Elena, Julian, Roque, Ignacio, Pacencia, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Noel, Emmanuel, Nilo de Leon, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Ignacio, Pacencia, Teresita, Saturnino, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Timox, Oscar, Alistair, Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Maria, Gloria, Valentino, Aime, Marisa, Cristina, Vivencia, Noel, Jolica, Serapin, Michael, Rosalinda, Ibarra, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Jimmy, Pablo, Mirna, Roberto, Roberto Wang, Marceliano, Angelina, Antonio, Rebecca, Rebecca Cuevas, Nicolas, Iluminada, Gliceria, Corazon, Presi, Caleb, Lorenzo, Marvin, Andrea, Francisco, Felisa, Carlito, Ernesto, Eulalia, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Inco, Maria Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Encarnacion, Ernesto, Francisco Dabu, Alan, Benedict, Marcela, Carmelino, Miguel, Joel, July, Juana, Gabriel, Marlon, Bilyang, Rading, Encarnacion, Wilmar, Enaro, Maximo, Juliet, Jobe, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sitates, David, Castor, Uring, Santiago, Erning, Sevilla, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermenilda, Victoria, Felipe, Herminia, Antonia, Marivic, Ignacio, Milagros, Nonatel, Valencia, Juanita, Rose, Hermoenes, Consolacion, Rivera, Eduardo Ducut, Narding, Seni Roque, Jose Sampang, Carmelino, Priscila, Basilio, Abelina, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Ronnie, Kayanan, Ruben, Alfonso, Zoraida, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Marcelo, Pablo, Maria, Lourdes, Between, Maria Santiago, Roel Soriano, Guillermo Torres, Jesus Soriano, Jose Between, Elaine Jane Alvis, Marlene Maximo, Eugeniano, Pelino, Anita, Andres, Rufino, Rita Santiago, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Pangadyan ta ne pu ing pamagdaun ning abak. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Talakad ta pu. Malugud a, ay, siklaud ta pu. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus, at makianib king sakripisyu ning misa, mabilug a yatu. Daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan a bulan, ya nasa. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria. Patulunan ming Apostol Santiago. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi king balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, Banal a Espiritu, Mariang Indu ming kalinis-linisan. Talakad ta pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, ing Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Kapanyausan karing kakasal. Imaklian del Rosario ning Santa Ines, kasal ya kang Rona May Kabaug ning Pio, Porac, king December 10, 2023, ing kasal da king Christ Light of the Nations Parish, Porac. I Lori Lee David ning San Juan Nepomuceno, kasal ya kang Sara Dabuit ning Santa Rita, king December 9, 2023, ing kasal da king Immaculate Conception Parish, Guagua. Nung atin kong balung kasangkanan ban e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. Dakal pung salamat. Katisismu para Kristong Ari. Balang tauling Domingo ning karaniwan a panaun king kalendaryo liturhikal, pagmasusyan ya ing solemnidad nang Kristo, Ari ning meto sikluban. I Papa Pio ika-11, telaga ne iting solemnidad inyang banuang 1925 king keyang sulat encyclical Quas Primas, ban pakibatan ing lalaganap a sekularismo at ateismo o ing e pamaniwala king Ginu. Inyang mumunang dake ning 20 siglu king Mexico, Russia, at mapilan a lugal king Europa, meging talamak ing sekularismo o ing pilit a pamikawani ning gubyernu king kasalpantayanan a meging banta king banal a iglesia, pati na karing sasalpantaya at king sibilisasyun. King sulat nang Papa Pio ka-11, dininan nong kapanayan o pag-asa ding talasalpantayang Katoliko, kabang ding gubyernung sasakup karela mabubuag la. Iti ing kasiguraduan na i Kristo, ing Ari, mag-ari ya kapilan man. Ngana pin Papa Pio, i Jesucristo ing bukud katutuan, at atyu kaya ing katutuan a sukat pamintuan ding sablang tau. Ing pamag-ari nang Kristo makataid ya king pamaniwala ning Santa Iglesia king pamikatawang tau nang Jesus. I Jesus, Dios ya ampon taung tutu. Iya ing dibinong Dios at ing taung linasa at mete king krus. Metung karing persona ning Santisima Trinidad a makibuklud karing tau at karing sablang melalang anting mikatawang Anak ning Dios Ibpa. Ngana pin Papa Pio king keyang sulat, ibat keti, e mu sukat ing samban de ring sablang tau at ding angeles i Kristo, dapot ding sabla Kang Kristo la ngan makapailalam at pailalam la king keyang kayarian. Uli nita, mabalu king i Kristo e ya kabud tau, nune Dios ya ring tutu at makiupaya ya karing sablang lelangan. Ausan na katamu ning Santa Iglesia king pamangilala king pamag-ari nang Kristo king bie tamu. Ngana king Quas Primas 33, dapat yang mag-ari karing kaisipan tamu a alang pamag-alinlangan at king matibe kapaniwalan karing mibulalag a kapaniwalan at karing doktrina nang Kristo. Dapat yang mag-ari karing kekatamung kapagnasan a makaayun karing kautusan at kaburian ning Ginu. Dapat yang mag-ari karing pusu tamu, supilan ing makayatung kapagnasan at luguran ing Dios migit karing sablang bage at manatili kaya. Dapat yang mag-ari karing kekatamung katawan at karing miyembru tamu a magsilbing instrumentu king pamipabanal karing kaladua o pamilubluban tamu, o gamitan ing amanu nang Apostol Pablo bilang instrumento ning ustisya king Ginu. King kasalukuyan, para karing malda ing kalayan king kasalpantayanan, mangabaldugan nanu man sang paniwalan tamu, king pribado, potang atyu tamu karing pampublikung lugal, e ta malyaring pisabian ing nanumang makapatungkul kareni. Bista man niti, kikilalanan ning Santa Iglesia ing pamag-ari nang Kristo, e mu king pasalikut, nune king mayayakit ding dakal. Iting solemnidad, agkatan na katamung pagselebran at biayan ing kasalpantayanan alang pamag-alinlangan at dine. Anya ngeni, pauli ding sermon a mipanaral, pulung at karing pisamban, ing publikong kapanyamban king Santisimo Sakramento, kapamilatan ning solemneng prosesyun, pamisasanmetung king pamamie kapurian kang Kristo, a binie ning Ginu para mag-ari karing sabla, Quas Primas 26. Karing Kristiano, ing kasalpantayanan, potang mikawani king bie tamu pampubliku, malyari tamung misane king pamikawani o dibisyun karing bie tamu. Kaluguran ta ya i Jesus karing pribadung bie tamu, dapot e ta sukat papakit ing pamag-ari nang Kristo king ordinaryung pamibiebie. Potang pagmasusyan tamu ing solemnidad ning Kristong Ari, papasyag ta king yatu at paganaka karing sarili tamu, na i Jesus ya ing Ginu ning banal a Iglesia at ning meto sikluban. Dakal pung salamat. Yabe taya naman pu king kekatang panalangin ing kapaldanan o complete recovery nang Gabriel David. Keng pung Lunes, November 27, atin tamu pung misang 5:30 ning gatpanapun, para king kapiesta ning Birhen Milagrosa, kayari ning misa mikalimbun. Salamat pu. Anting metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung aldo, Domingo pagmasusyan taya ing solemnidad nang Kristong Ari ning meto sikluban. Kaniti mu naman pung Domingo, pupupusan taya ing kalendaryo liturhikal ning Banal a Iglesia. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning lugud nang Kristo, at kabang pagsadyan tamung tanggapan ya anting Ari karing kekatamung kapilubluban, karing kekatamung bie, familia, at ing meto sikluban. Anyawaran tamu ing keyang kapatawaran karetang dakal a penandit, e ya migari karing kekatamung bie, e ya migari karing kekatamung kaburian at panugalian. Ganakan tala retang dakal a penandit, e tala lingapan ding taung mangailangan ampon magkakasakit. Ginung Jesus, ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo Jesus, ikang daratang king amanu at sakramento, ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang datang king ligaya, kambe ning kaligtasan para king banal a Iglesia mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka. Pasalamatan da ka, uli ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu Anak a Bugtung Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Tanggapan mu ing dalangin mi. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Uling ikang bukud kabanal-banalan, Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, penibala mu kang Kristo Jesus ing upayang magari karing sablang panaun ampon sablang bansa. Tairan mu kami king lugud nang Kristo, ban alingap mi la ring pekamalating dili karing kapatad mi. Kanita pailalam kami king pamagari na, at tanggapan mi itang pamana ning kayarian mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios nganang sasabi, Aku mismu ing sumese king kakung kawan, at ala kung paburen miwaglit metung man karela king kakung panimanman. Nung makananung ing metung a pastul, ala yang paburen mipampanan king keyang panimanman, neng makatalakad ya, busal da ring tupa nang makakalat king pastulan. Makanyan ku la namang ikawang king kakung panimanman ding kakung tupa. Iligtas ku la, nukarin la pa man mipalpal king oras ning makapal a ulap at king oras ning dalumdum. Aku mismu ing magpastul karing kakung tupa. Aku mismu ing tumayad karela king karelang pipagpainawan. Ing Ginung Dios ya ing magsalita. Panintulan ku la ring mababating, ibalik ku la ring malilili. Aptasan ku la sugat detang sugatan, at pataban ku la retang payat. Ingatan ku la ngan ding mangataba at mangasikan a pamikakatawan. Maging metung kung tune pastul karela. Inggil naman kekayu, kakung tupa, ing Ginung Dios nganang sasabi, atulan ke ing metung at metung kekayu, at ikawani ko ring mayap karing marok, ding tupa, ikawani ku la karing kambing. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Ikanta taya pu. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman. King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e e ku magkulang king nanuman. King makapasngo danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Tatayran na ku king dalan ning katuliran. Agpang king keyang pangaku, ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabibie ku. At king bale ning Ginu manuknangan ku, king kapilan pa man. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat nang San Pablo king kapalungan karin Corinto. I Kristo mipasublian yang mebie, at ya ing pekapangane ring sablang mete a mipasublian mie. Nung makananung ing kamatayan dinatang king kapamilatan ning metung a katau, makanyan mu naman dinatang ing pangasubling mie king kapamilatan ning metung a katau. Uling nung makananung pangaugne ra kang Adan, makanyan la naman mipasublian mie, pauli ning pangayagum da kang Kristo. Dapot ing balang metung, agpang king sarili nang kabilian, i Kristo antimong pekapangane, at kaybat kabud dinatang ne i Kristo, retang sablang makayagum kang Kristo. Kaybat datang ing kapupusan, potang ikua na nong asintan ding sablang kayarian, kapanibalan, at kayupayan, kanita ne iintrigang Kristo ing kayarian king Dios Ibpa. Uling i Kristo, ya ing sukat miral, angga king ing Dios ipailalam no upaya kaya ring sabla nang kasalang. At ing kasalang a katataulian nang diling sintangan yapin ing kamatayan. Uling ing kasulatan sasabian no, ipailalam ning Dios ing sabla king keyang upaya. Potang ikua na nang apailalam ing sabla king keyang upaya, ya naman kanita ing Anak mismu, ipailalam na naman ing keyang sarili king Dios a mibili king sabla king lalam na namang upaya. Ban keto, ing Dios, ya ing lubus mag-ari king sabla-sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kapalan ya ing pagmana king kayarian nang David a ibpa tamu. Kapalan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marco Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus karing keyang alagad, "Potang ing Anak ning Tau datang ne antimong aring makamal, antabayanan de ring keyang anghel, lukluk ya king keyang suging trono, ding sablang tau king kabilugan a yatu, mitipun la king arapan na. Pikawan ya no kanita ring aduang tapuk, antimo nung makananu ing pastul, kakawani no ring tupa karing kambing. Ibili no ring tupa king dane nang wanan, at ding kambing king dane nang kaili. Ing ari sabian na kanita karing tau king dane nang wanan, 'Meko keni, ikayung pepanwanan nang Ibpa ku. Tanggapan yu ing kayarian a misadia na para kekayu, ibat pa king pangalalang na ning yatu. Uling meranup ku, pepakanan yu ku. Kinau ku, at pepainuman yu ku. Metung kung dayuan, at tinggap yu ku karing pibale-bale yu. Melubas ku, at pepaimalanan yu ku. Mesakit ku, at liningap yu ku. Atiu ku king sukulan, at delawan yu ku.' Ding banal, ipakibat da kanita keya, 'Ginu, kapilan ing ikit da kang danupan at pepakanan da ka, mau at pepainuman da ka? Kapilan da ka ikit metung a dayuan at tinggap da ka karing pibale-bale mi? O kaya melubas at saka ra ka pepaimalanan? Kapilan da ka ikit masakit o atiu king sukulan at saka ra ka delawan?' At ing ari makibat ya karela, ngana, 'Ing katutuan sasabian ku kekayu, kapilan man depatan yu iti karing pekapakakalulung dili kareting kapatad ku, kanaku yu depatan.' Kaybat sabian na karetang atiu king dane nang kaili, 'Mabating ko king arapan ku, ikayung simpa na ning Dios. Munta kayu king alang anggang api, a misadia para king diablo at karing kampu nang anghel. Danupan ku, e yu ku bitasang pepakanan, mau ku dapot e yu birian ing dinan yu kung inuman, metung kung dayuan at e yu ku bitasang tinggap karing pibale-bale yu. Melubas ku, dapot e yu birian ing paimalanan yu ku. Masakit ku, at atiu ku king sukulan, dapot e yu ku bitasang delawan.' Ila tumutul la kanita kaya, at ngarang kutang, 'Kapilan wari, Ginu, ing ikit da kang danupan o mau, o melubas o masakit o atiu king sukulan, at tinggian da kang seupan?' Ing ari, makibat ya karela kanita at ngana, Sasabian kung tutu kekayu, king kapilan man pigkaitan yeng saup ing metung kareting pakakalulung deti, aku ing pigkaitan yung saup. Deti uli nita, mitabi la king alang anggang dusa, at ding banal, mipunta la king alang anggang bie. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Viva Cristo Rey! Ay, matudtud la pa. Viva Cristo Rey! Palakpakan taya ing Kristong Ari ning meto sikluban. Yaku pin pu nandin kaniti pung Domingo, pamupus pu king kalendaryong liturhikal ning kekatamung Santa Iglesia, pagmasusyan taya ing solemnidad nang Kristong Ari ning meto sikluban o Christ King of the Universe. Inya pu next Sunday, lungub tana naman king metung a bayung panaun king kekatamung iglesia, lungub tana pu king panaun ning Adbyento pasibayu. Magbalik tamu king pamagsadya king kadwa at pamagsadya king pamagmasusi king mumunang panyatang ning Ginu tamung Jesucristo. Pero bayu pu ing pamigunam, buri ke mu pung balikan ing kekatamu pung schedule, manibat pu napun at angga potang bengi. Napun pu, migumpisa ing kekatamu pung overnight vigil, tatanuran de pu ring mapilan, maka-assign pu at pwede tangan pung dumalo karin, kayari na pu ning banal a misa, keni pung lalam ning pisamban, king arap ning Santisimo Sacramento, ing presensya ning Ari. Nung bisa ko pung dumalan king katahimikan mangadi karin at samba kang Kristong Ari. Atin, atsu ya pu king lalam ning kumbento tamu ngeni at atin pu maka-assign. At payaus, papanyaus da rin pu kalupa ning mesabi nandin, 5:30 pu king Lunes, atin pung misa para king kapigaganakan king Madre Milagrosa at atin pung limbun, kayari na pu ning misa. At nung apapansinan yu rin pu, makabuklat ya pa rin pu ing kekatamung baptisteryo para pu karing kekayung donations in kind and donations in cash para king kekatamu pung Christ the King Service Funds. Atin namu naman pung monthly pledges a memie, at atin naman pung memie one-time donation. Buri ku la mu pung ipakit kekayu reng atlung dake na pu, the three aspects of our celebration for this the solemnity of Christ the King of the Universe. Pota pung bengi, agkatan da kayu pu, agyang pung sinimba na ko ngeni, agkatan da kayu pu para king metung a prosesyun king dalo ning Ari, king dalan. It is a public expression of faith. Ing pung pamaglimbun king Santisimo Sacramento, king kekatamung pipaglimbunan, katumbas ne pu ini, it is a counterpart of this private devotion king kekatamu pung Santisimo Sacramento. Well, sana pu makadalo kayu karin to express your private devotion king Santisimo. Pero pota pung bengi, kayari na pu ning misa ing dulang ning Ari, ing dalo ning Ari, idurut taya pu ing Santisimo king pipaglimbunan as a public expression naman ning kekatamung kasalpantayanan. Pero nung apansinan yu, e ya mu pu kabud pamangadi ing kekatamung kasalpantayanan. Bayu mu naman ing misa, mebasa ya nandin ing katesismo tungkul king kapagmasusyan king solemnidad nang Kristong Ari. There is a formation part. E tamu mu mangadi, mababiasa tamu rin king kasalpantayanan, pero kulang ing pamangadi, kulang ing pamagaral, nung e tamu susuyu karing kekatamung kapatad. Okay na't masanting ing pisamban at makabaldugan ing kapagmasusyan, okay na't mababiasa tamu king kasalpantayanan, pero kulang ngan iti nung e tala lilingapan ding mangailangan. Amen. There is a formation, there is a liturgical, there is a service aspect of our faith. Nung ala ing metung, mawala ngan kabaldugan ing sabla. These are the tripods of our faith. Pamanyamba, pamagaral, at pamanyuyu karing pakakalulu. Which is why I would like to stress out again, nung akakit yu pu pasibayu, pota panintunan ye pu pasibayu since last year, ing larawan na pu ning Kristong Aring makalukluk king trono na. Yan pu ing sadya tamu pung Kristong Aring larawan karing kekatamung pibale-bale. Ampo pu itang makapicture, ating korona. E ku pu sasabian, e la pu pwede ring larawan a reni ning Kristong Ari. But I think this image of Christ the King, lawan ye pu, ing larawan tamu ning Kristong Aring Ari ya, pero ing trono na ya pin ing krus. Ari ya, pero ing trono na, ya pin ing krus. Pasibayu, e ku pu sasabian a mali la retang larawan nang Kristong Ari karing bale tamu, agyang ikami atin kaming makanita. But that is our vision of Christ at the end. In His glory, potang magtagumpe ning sabla at mibayu ning sabla, yan ing larawan tamu kang Kristo. Pero kabang atyu tamu keni at ngeni king yatu, ing masampat a larawan tamu kang Kristo, ya ing Ari a makatrono king krus. He is King, but He is also Christ. And Christ cannot be imagined without the cross. Magari ya e king ketasan, nune magari ya king kapakumbaban. Ing kutang, makananu wari mag-ari king kapakumbaban? Makananu ya mag-ari Kristo, Kristong Ari karing kekatamung bie? Ngana pu ning kekatamung ebanghelyo kaniting aldo ngeni, ining aring malugud karing pekamalating diling kapatad na, ing katutuan ngana sasabian ku kekayu, nanu man ing depatan yu kareting pekamalating dili kareting kapatad ku, ausan no nining aring kapatad ku, rening pekapakakalulung dili, ning nanu man ing depatan yu karela ngana, depatan yu kanaku. At tatandanan ku pu anyang misan, ating metung a anak a malating linub pu kening metung a fancy restaurant. Metung, medyo classy pung restaurant ining libanan nining 6 years old a anak. Isalikut ta nya mu pu king lagyung Yen Yen, ining anak a ini. Ining anak a malati, isalikut ta nya king lagyung Yen Yen. Linub ya pu kening fancy restaurant a ini. At linukluk ya anting sadya, medyo magtaka ining waitress, uling e ne man masanting susulud ining anak. Pero linub ya kening restaurant. Pero siyempre, ing sadya dang gagawan, e no man masungit karin, dinwang de kaya itang menu. Binye de kaya itang menu tang makanyan, saka de pepaburen sinilip ketang menu, pepaburen de. Mamili yang metung-metung itang anak makanyan, ngana nitang anak, "Buri ke pu ini," nganang makanyan, "ining ice cream sundae with chocolate and candy sprinkles." Nganang makanyan nining anak. "Buri ke pu ining chocolate sundae with candy sprinkles." "Ay, boy," nganang makanyan, "100 pesos ya yan," ngana nining waitress. Mengapkap ya king bulsa ning anak. Bibilangan no retang barya na nining anak. Mipapakaili yang bagya ining waitress, "Ala ya sigurung pera," nganang makanyan. Binulsa no pasibayu nining anak deng pera na. Saka ya memili pasibayu. "Ini pung plain ice cream, magkanu ya pu ini, ining alang chocolate, ini pung alang candy sprinkles?" nganang makanyan. "Magkanu ya pu ini?" nganang makanyan. "Ah, yan, 55 pesos ya yan," nganang makanyan. "55 pesos. Ah, sige pu, ini namu pung plain ice cream ing kuanan ku," nganang makanyan. Sinerve da ne man. Sinerve da ne man ining anak. Binye de itang ice cream, binye de itang tissue na, makanyan. At albe ne ining waitress, "Ala yatang pamayad ini, manabono ku yata," nganang makanyan. Kaybat mamangan yang ice cream, meyari ya, ngana nining anak ketang waitress, 6 years old, ha, nganang makanyan. Patse pu migmakanita, e nang buri nang sabian? Cheat, ngana, itang bill, ne, bill out, ngana pu makanyan. "Ba, biasa yang order ning anak a ini," nganang makanyan. Dinwang ne nitang waitress itang bill na. "Magkanu pu itang ice cream?" "55." Kilkal no pasibayu nining anak rening barya na. Bibilangan nong makanyan. Saka ne sinipit detang abilang na ketang bill. Binye ne pasibayu ketang waitress. Tapos, linub ing waitress, pepalub na la king kaha. Mibalik ya, binye ne ing resibo na ning anak. E na ne sikasu ing anak. Pero kanyang kalako na nitang anak, linisan na ne nitang waitress itang lamesa. Apansinan na, ating makasipit ketang pilamnan bill. Kabuklat na, 45 pesos. Tip na nitang anak. Atin ya palang dinalan, pero e ne selitang manyaman. Banta atin yang saup ketang mangailangan. Karina pagtantu nitang waitress a ita, itang anak, mituruanan ya at tiruanan ne nung nanu talaga ing ganaka at ing lugud. Generosity and love is not about giving your surplus. It is about giving a part of yourself for the joy of someone. Paganaka pu kekatamu kaniting solemnidad nang Kristong Ari. Payari ne pu ing homilya. For as long as you cannot give away your little comforts for the joy of the little ones, Christ is still not your King. Anggat e mu agyung ibie ing lugud a kalupa na ning metung a pengaring isubu na namu ibie na pa king anak na, e pa magari ing Dios king bie mu. For as long as you cannot give a part of yourself to someone who is poorer and more needy than you, Christ is not your King. And you are not a Christian king. You are still a prince or a princess. For a king is not just high in position. Ing metung ari, e mu matas king posisyon. Nune marangal ya naman at mayap a ugali, matas ya naman king kayapan. A king must ironically be the lowliest if he wants to reign. I Kristong Ari magari ya king kababan, e king ketasan. He has to rule, a Christian has to rule over his desires and his will. Kabang e ka pa magari karing kaburian mu, e ka pa tutung talatuki nang Kristo. Panagkat ku pu kekayu, kalupa na pu nining metung anak a ini, lalung-lalu na kareng bayung pengari. E tamu mu sana, wa, tutu, maging masaya tamu potang ing anak, ay, kabiasnan na ning anak ku, valedictorian ya. Pero tinta na kayang dimdam pengaring sinabi nang, kaganakan na ning anak ku, anak ya pa mu mapamie ne. Because we have taught our children and our youth that to rule over the world, you have to be intelligent. But no, if you want to be a king, you have to be generous. Ing metung a tune ari, Kristianong ari, e na bandi ing sabla. Ing metung a ari, tune yang ari, uling agyu nang ibie ing sabla. That is what a Christian kingship is all about. Inya pin pu, agkatan da kayu. These are all introduction to my main point. Agkatan da kayu finally, para kang Kristong Ari at para karing pekamalating dili karing kapatad niting ari, katmuan taya pu ing ausan tamung pondo at lamak nang Kristong Ari. Medyo matsura ya pu king panamdam ing acronym na. PLAKA ngana. Pondo at lamak ng Kristong Ari. PLAKA. Bakit PLAKA? Inspired by John chapter 13, verse 35. "And they shall know that you are my disciples if you love one another." Sasabian na ning Ginu, ing tanda, ing plaka, the ID that will identify you as Christians. Ali uling sisimba kayu. Ali uling magaral kayu. Ali. Nune uling lulugud kayu at susuyu kayu. That is our identity, our plaka as Christians. Nya agkatan da kayu, ipakit ta ngeni ing plaka tamu. Our signpost, the love we have for each other. Ibie tamu ing agyu tamu, ibie tamu ing buri tamu, ibie tamu ing dapat ibie tamu para karing kaluguran ning Ari, nung tune pin magari ya karing bie tamu. Amen. Credo in unum Deum. Sa banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya, ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie at mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, ing banal a kapulungan Katolika, ing pamisamak ding banal, ing pangapatawad da ring kasalanan, ing pangasubli rang mie ring mete at ing bie alang angga. Sasalpantaya ku. Amen. Kaniting solemnidad ning Ginu tamung Jesucristo, ing Ari ning meto sikluban, pigugunaman taya ing kabaldugan ning pamag-ari nang Jesus karing pusu tamu. Manalangin tamu para karing sarili tamu, king mabilug a yatu, lalung-lalu na karing magkakasakit at mangailangan. Nga tamung manigapu, datang sana kekami ing pamag-ari mu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para king banal a kapulungan, ing tanda ning pamag-ari nang Kristo, ban ibuklat na la ring gamat na king pamananggap karing taung ibat karing balang lahi ampon penibatan. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para karing mamahala kekatamu, detang atyu karing posisyun ning upaya, ban mamahala la sana kambe ning beluan ampon integridad, king mipnung katapatan at e king kalaraman, at laus lub susuyu king pamangailangan ding sablang tau. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para karing sablang deboto nang Kristong Ari, ban iting debosyun, lalu na katamung tairan king pamanuru ampon pamag-aral karing doktrina sosyal ning banal a kapulungan, king matampang kapanyamban ampon pamanalangin a mililikas king pamakibat karing pisasabian ampon problema ning lipunan. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para karing pakakalulu tamung kapatad, ding daranup, kakau, alang piblasan ampon pibale-bale, tamasan da sana ing lingap ning Dios king kapamilatan ning kasayuan tamu karela, ing pamamie tamung panaun, kagaywan, ampon kayatinan, e manayang nanumang ablas. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamagari mu. O malugud a Dios, tiruanan mu kami king ing upaya ning pusu ampon lugud maigit yang maula kesa king upaya ning pibandian ampon kayupayan. Pakiramdaman mu kami ngening pangadi mi ing panyatang ampon pangatupad ning pamagari mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesus a Ari mi, kaya ing ligaya ampon upaya, mangga man king alang angga. Amen. Aku ing mayap a pastul. Ginu, iglesanan ku ka mu, maging pastul ke king metung at metung, kalupa ning kasamaan mu. Maging mayap isang pastul. Aku ing mayap a pastul. Aku ing mayap a pastul. Luluguran ku ring tupa ku. At ila kaluguran da ku, kaluguran ku ing tupa ku, at ila kaluguran da ku. Manalangin kayu, pakamalan kung kakaluguran, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, daraun mi keka ing ain ning pangasut na keka ning tau. Panigapu mi king ing mismung Anak mu, pagkalub na na sana karing sablang bansa keti king yatu ing kalam ning kametungan ampon kapayapan, yang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king laru ning kaligayan mu linyan mi i Jesucristong Ginu mi, Paring alang angga at Ari ning meto sikluban, ban king pamidaun na king sarili na king altar ning krus, antimong kalinis-linisan a daun ampon ain ning kapayapan, apakiabutan na ing kaligtasan ning meto ketawan, at layun ayampang ne keka ing metung a kayarian alang kapupusan, kayarian ning katutuan ampon bie, kayarian ning kabanalan ampon grasya, kayarian ning katuliran, lugud ampon kapayapan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keka ban ing bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, i Jesucristo, atsu busal mi. Pauli ning lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekaming banal a kasulatan at pipirasuan ning tinape, antimo ing depatan na kanita para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, O malugud ampon mayupayang Ibpa, itubud me ing Banal a Espiritu mu, ban lukuban na la reting tinape ampon alak, kanita miyalilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami. Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne, at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king kapamilatan ning pamailas ampon kamatayan na king krus. Delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu. Angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ing tinape ning bie, ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning banal a Iglesia mu. I Jesus ya mismung miyain king bie na, king kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios, a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a Iglesia mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pasiknangan me ing banal a Iglesia mu king tinape ning bie ampon kalis ning kaligtasan. Tairan me king ganap a kasalpantayanan ampon pamikalugud, kasanmetung nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, kambe ring sablang obispo, pari ampon diakono, at ding sablang inatbus ning Anak mu. Buklat mu la ring mata mi king pamangailangan ampon kasakitan a daralanan ding kapara ming tau. Ikintal me ing pali ning amanu mu karing pusu mi, ban maliswas kaming sumuyu karing pakakalulu ampon magkakasakit king bie. Papanatilian mung tutu ampon tapat king alimbawa ampon utus nang Kristo ing kasuyuan mi karing aliwa. Gawan mi ing banal a Iglesia mung mabie talapatutu ning katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kapayapan, ban ding sablang tau mipasiknangan la lub manaya king metung a yatung mibayu. Ganakan mu la ring kapatad mi a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie. A bukud mung ikay makibalu king kasalpantayanan da, layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu. Tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua, nung nukarin kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga karin, kambe nang Maria, ing Nuan a Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ding martir, i Santiago at ampon ding sablang banal, purian ampon paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, manggaman king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, manggaman king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud at maganaka kekatamu ngan anak na, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu, Ari at Kapatad tamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadian mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning Iglesia mu, at pamayapan ampon pisan metungan megpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo ing Ari ning meto sikluban, nyo naman sana ing magari king kekatang kapilubluban, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamu mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, king pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning bie alang angga, mirarangal kaming makasuyu keka king lalam ning estandarte nang Kristong Ari. Mangintulid kami sanang mie alang kapupusan, kambe na king kayarian na karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi, a mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Pasibayu pu, agkatan da kayu pung dumalo king kekatamu pung adorasyon keni pung lalam ning lumang kumbento, at pota pung gatpanapun makiabe pu king banal a misa, panimunan na pu ning kekatamung Arsobispo, 5:30 PM, at ita pung limbun o dalo ning Ari ning Santisimo Sakramento king kekatamu pung pipaglimbun. King kagulutan na pu ning prosesyon ning Santisimo Sakramento, atin pung malating truck karin, malyari yu pung iduang deng pung saup yu karing pakakalulu at malyari pung dala keni king pisamban, atin din pung meg-express pu at mig-pledge pung monthly donation para kekatamu pung pondo at lamak nang Kristong Ari. Malyari yu la pung dala king opisina, paresibu karin, as Christ the King Service Funds, o malyari yu la rin pung i-drop keni pung donation box king arapan na pu ning kekatamu pung baptisteryo king gulut pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia, ampon pakamalan king bie. At ipagkalub na sa ning pekamalala, makapagnasa ning kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ari karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios.